inizio la prima ripresa. Fuori i secondi. Seconds out. Ha inizio la seconda ripresa. Fuori i secondi, seconds out. Inizio la terza e ultima ripresa. Vince ai punti l'angolo rosso.